wari Minggu Paskah si pelimaken, Refrain Masmur nomor 834. Gelar Tuhan kuberitaken, i tengah umat kumuliaken. I adep-adepen perpulungen si erkemalangen man Tuhan, kupersembahken persembahen si enggo kupadanken baNa. Kalak musil man asa besurna, kalak si ndarami Tuhan, pujilah Ia. Senang iakapna seh rasa lalap. Gelar Tuhan kuberitaken, i tengah umat kumuliaken. Kerina bangsa nginget Tuhan, i belang-belang doni enda nari, reh kerina suku bangsa mulihken nembah man baNa. Kerina kalak si meganjang rukur erjimpuh i lebe-lebeNa. Manusia si ermasap-masap erjimpuh i adep-adepenNa. Gelar Tuhan kuberitaken, i tengah umat kumuliaken. Kesusuren si nandangi reh ersembah man Tuhan, ersundut-sundut Ia iberitaken. Man si langa tubuh pe denggo ituriken, maka Tuhan enggo engkelini bangsaNa. Gelar Tuhan kuberitaken, i tengah umat kumuliaken. Aleluya nomor 954. Aleluya, tetaplah Kam i bas aku, janah aku pe tetap i bas Kam. Kalak si tetap i bas aku, janah aku tetap i bas ia, meramis ma buahna. Aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogeni bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemuliaen man baNdu, o Tuhan. Aku kap batang anggur si tuhu-tuhu, janah BapangKu kap perkebun anggur e. Dahan-dahan si la erbuah itektekNa, janah dahan-dahan si erbuah ibersihkenNa alu mutiki tunas-tunas si la erguna, gelah reh buena buahna. Kam enggo ibersihken alu kata si Kukataken man bandu. Tetaplah min kam i bas Aku, janah Aku pe tetap i bas kam. Dahan labo ngasup erbuah adi la kin ersada dahan e ras batangna. Bage me pe kam, adi la kin kam ersada ras Aku, labo kam erbuah. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia melala me buahna. Sebab Adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Kalak si la tetap i bas Aku itektek me bagi dahan, jenari kerah me ia. Ipepulung me dahan e jenari iambekken ku bas api. Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Turang ras senina, Jesus emkap batang, kita dahan. Ndatken buah melala ras meramis i dur sinuan-sinuanta nari, e me arapen ras sura-sura kalak perjuma. Perjuma ngusahaken asa bancina mpesikap, engkema sinuan-sinuanna gelah ngasilken bagi si nisurakenna. Tupung usahana rulih, tentu igejapkenna sipi ras sukses. I bas Berita Si Meriah wari Minggu enda, Jesus nehken kataNa alu ngumpamaken ntah pe mereken sada anding-andingen, emkap batang anggur ras dahan. Nina Jesus, "Aku kap batang anggur janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Anding-andingen si tandes nehken kiniersadan si rembak ras ngeskes ras Tuhan. Uga pentingna pelcik ersada ras Jesus e, gelah ndatken nggeluh ras erbuah. Man banta selaku kalak si tek seh kal pentingna nggejapken ras ngelakoken perkataan Jesus e. Man banta, Jesus e me desken batang ku kerina kai si ateta, si bahan ras si suraken. Kinitekenta turah ras erbelinna arus erbenna ras erpusat kempak Jesus Kristus selaku batang. Tuhu payo maka dahan nggeluh i bas batang nari. Dahan la ngasup erbuah adi pulah i bas batang nari, tapi erbuah meramis me adi pelcik leket ersada ras batang si jadi ulu kegeluhenna. Dahan la banci pulah i dur batang nari, si nasa gegeh ras keperlun nggeluh si niperlukenna, idatkenna ntah pe maler i bas batang nari. Dahan si sirang i bas batang nari tentu melus mate me. La erguna seakatan ikeret jenari iambengken ntah itutung. Kalak Kristen si tek emkap dahan-dahan. Nggit nggeluh alu payo janah erbuah selaku kalak si tek, arus reh ersadana ras dahan, e me Jesus Kristus. Jesus Kristus si batang nggeluh tuhu-tuhu mereken ras malerken gegeh geluhna man banta enda. Pangan nggeluh pertendinta tuhu-tuhu ibereken, gelah kita nggeluh ras ngasilken buah-buah kegeluhen si melala ras ntebu. Arah gereja si badiana, kita ibere kesempaten megi ras mpekusur-kusur bas pusuhta kerna Kata Tuhan, ngaloken sakramen-sakramen, terlebih Ekaristi si Badia. Kerina enda emkap gegeh geluh kinidibatan si niipalerken man banta gelah kita nggeluh i bas Tuhan, janah dungna ngasilken buah-buah kegeluhen. Reh ersadana kita ras mperembakken dirinta ras Tuhan, maka kita ngaloken si man pangan, pangan pertendin, si mere kita gegeh geluh kinidibatan. Dahan merluken paleren nggeluh i dur batang nari. E kerina enggo isikapken Tuhan arah gerejana. Maka tetaplah reh ku bas persadan umat, ras tep-tep lit perayan liturgi segelah banci sicepcep gegeh geluh kinidibatan e. Dahan e me jadi ingan buah nggeluh adi tetap ersada ras batang nggeluh, e me Jesus Kristus. I sada lagu, Jesus batang janah kita me dahanna tadinglah i bassa. Jesus batang ras kitalah dahanna tadinglah i bassa. Jesus batang, pastilah kam erbuah. Banci siendeken lagu enda i bas ukurta, ntah adi banci siendeken bas jabu, ntah sapih umat i lingkungen, ntah pe paksa ngadi-ngadi. Ula lagu pop saja ngenca siendeken. Sekali-sekali mejile nge siendeken lagu-lagu rohani, gelah raloling i bas pusuhta kata Tuhan. Tetaplah ersada ras sapih umat, janah radu ras ngerayaken kiniteken, gelah kinitekenta ernggeluhna ras ipegegehi sada ras si debanna. Sada yoga kita kerina i bas gereja si badia, i bas runggun kita sentudu, rikutken pusuhta ngaku. Kristus me ikutenta, si nuduhi dalinta, dage ola kal kita sangsi, amin gia mbue doni, dage ola kal kita sangsi, amin gia